Пушар хуралҫин тумне тӑхӑнмалла, хӗрлӗ автана сӳнтермелле, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Ачасен канӑвӗ телейлӗ ҫеҫ мар, инкек-синкексӗр те ирттӗр тесе республикӑри тӗрлӗ тытӑмри ӗҫченсем тимлеҫҫӗ. Хум ача-пӑча лагерӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ятпа универсиада иртрӗ. Вӑйӑ мелӗпе пурнӑҫа сыхлама тата инкеке лекекенсене ҫӑлма вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Хум ача-пӑча лагерӗнче иккӗмӗш смена ҫак кунсенче ҫеҫ пуҫланнӑ-ха. Вӑхӑт савӑнӑҫлӑ та пӗр инкексӗр ирттӗр тесе канакансене чи кирлине тата пӗлтерӗшлине вӗрентсе ӑнлантараҫҫӗ. Раҫҫейри ирӗклӗ пушар хуралӗн пӗрлӗхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн, Чӑваш Республикин пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑн тата Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем отрядсем валли ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫамрӑк ачасене хӑйсене шыв ҫинче вут-кӑвар пушарсем пулсан хӑйсене мӗнлерех тытмаллине пӗр занятисем ирттеретпӗр. Интересленсе пырса ыйтаҫ, ку япала мӗн валли кирлӗ, кунпа мӗнле хӑтарма пулать. Ҫавӑн пек ҫавӑн пек ыйтса пӗлсе вӗсем чӑнах та кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑйсен тата та малашне вот пурнӑҫне вӗсем эп шутланӑ тӑрӑх ҫӑлавҫӑ пуласшӑн пек туйӑнать пире ҫак мероприятисемпе ирттерсе пырсан. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн паллисене ӑнланмалла, ушкӑнпа кӑшкӑрмалли рифмӑлла йӗркесене шухӑшласа тупмалла, вут сӳнтермелли хатӗрпе ӗҫлеме пӗлмелле тата ытти те. Тӳресем, отрядсем туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса хӑнӑхтарусене парӑнтарма пултарнине вӑрӑм йӗлтӗрсемпе иртекен тапхӑрта тӗрӗслерӗҫ. Правую. Раз, два, три. Эх. Высоко, высоко, давайте. Левую, давайте левую. Раз, два, Высоко, три. высоко, высоко. Молодцы. Ҫичӗ станцие ачасем кӗске вӑхӑтрах парӑнтарчӗҫ. Вожатӑйсен хавхалантарӑвӗ вӗсене вӑй парса тӑчӗ. Эпир ачасемпе паян тӗрлӗ станцинче хутшӑнтӑмӑр. Вӗсем хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Эпир вӗсемпе те ҫӗнӗ пӗлӳсем илтӗмӗр. Лагерьте эпир ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр, ачасене куҫ умӗнче тытма тӑрӑшатпӑр. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ универсиадӑра пиллӗкмӗш отряд мала тухрӗ. Анчах та ӑмӑртура ҫӗнтерни мар, пурнӑҫра кирлӗ паха пӗлӗве ӑша хывни пӗлтерӗшлӗрех пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.